terminal des rails. J'irai dormir sur ton toit. À bord d'une hippocampe calèche, depuis l'igloo, le gnou emmailloté joue le salpinx, les trompettes d'airain. Les rennes attroupées rendent oignons, à l'épervier carillonne. Le caribou compte pétoncle les faits de gemme. Sage, m'embrasse le front, miel et flamme. Métronote 1. En nuit délire et splendeur orbite, undergrounded insomnie. Ma nuit debout assied son préambule, depuis Père-Lachaise, où, une loupiote à l'oreille, je m'engouffre, chemise de nuit de la veille dans le train, entendant ainsi un deal avec moi-même, ne point somnoler solitaire, complet piège en gratte-ciel dans le nid atrabile. L'impalpable nuit de sommeil m'intime, reliquat d'instinct lucide, quitter le dôme propice à la décrépitude des lieux établis, de l'internat de mon corps. Fuir la solitude morbide d'aléas critiques, quand désœuvré, je m'inflige l'intimité violable d'une nuit en tête-à-tête à ma pomme talée. Retrouvailles quotidiennes, au grand malaise des affres vagabondantes en moi-même. L'idée me vient un soir empreint de pleine lune, ne point cogiter en soute aux arènes de l'obscur, déplacer mes songes et lointains secrets si noircis suscitent, dans l'intervalle fortuit d'une ligne de trame en boucle. Sans locomotion, ah. Soit ta lie en passant, ta libellule au soir n'augure point miette d'idées de mes voyages. Ruisseau croule du puits de mes phalanges, l'esquissé velours d'étiole au bateau ivre. D'aucun cliché ne puisse sélecte la profondeur des champêtres promenés. Sur l'ardoise, ciel ciré mate d'efforts. Métronote 2. Quant à la lune, si elle se fait mince, rideau se couche. Débarrassant mes épaules du baluchon nuiteux, dévalant les dalles grises débarquant sur les quais, majesté d'un certain désert des gens de jour, l'autre versant de la Pléiade hibou, j'aspire à m'asseoir, les premières airs moutonnantes m'imprégner de l'atmosphère berceuse ou haletante des dernières heures de rail, quittant un réverbère pour la bouche souterraine. Côte à côte, au jupon rêche, tabloïd ramolli, un chien loup bavant
mélodie faible aux oreilles de l'évanouie regagnant ses pénates. J'ausculte du bout des doigts, nu portant la plume en vol, l'ambiance passagère brouillant les flaires, magie des sinus, des fins, les froids aux muqueuses à sibiche. Bouquet final. Chaviré entre rames, plumes et plages ouvertes sur cuisses, non l'élégance d'une dame dilettante autrice, me distrait au vert les fluves, d'intrigués regards se croisent, s'évitent, absurdité entendue, quoi et moite unanime. Sans contredit, impassible, joue tison, cœur alerte, renonce à bêtir, à m'extirper du wagon. Glas intérieur sonde mi bémol et moi j'eusse embrassé les scellés bagages, négoce au miasme prohibe au cou. À l'autre assis, l'os probant l'émane, battant suspect mec, en moins de 2 l'hurricane, qu'emporté, sans sauf, avec soi, dernière ligne esthète souffle presto de qui est pupille transsudée, indéniable. Tout un gonce scène d'immo, tétanie au hasardeux manifeste. Nulle accolade, sinon l'onde d'ouïe glaciaire, tuée brève et conjuration de non-rhume. Posthume, dans un pépin, heure précise, matricule du train, bruit sourd, miettes de victimes, anonymes silhouettes, tombeaux ouverts underground. Sigy, l'hôte inconnu au brûlot, s'élève de mèche au ciel, au portin plaise de l'écho. Métronote 3. S'étiolent les stations, paraissent lents d'étoiles au néon, griffonnant en transe, s'endormir en voix, l'hôte résistant en mémoire le nom d'itinéraire. D'aucune tente rêvasserie passer le temps, la tempe qui brouille le réveil, tardivement dérober au regard l'enseigne familière au logis. Les jambes de la nuit se déshabillent en croissant, soleils effacés avoisinent aliciantes constellations d'en somme. 1001 autres variations de peignoir en dentelle, la texture boulochée nylon désarçonne. Je récidive fredonne, mimant l'adverbe, mitigé à tournure périclite, décline les sens. M'adressant en veille, esquinte sans cri le timbre, là, si, gare à ces fragments météorites, à l'instant atterri. Véhiculant sans geste en face du répit, déviation des regards, inquiet, poli, rassuré puis sage sourire discret de retour en sieste. Paraffine. Sévit nuit d'outre-tombe du métro. Les caves à rats musqués de sortie, tiède air des vasques automatiques fétides, s'infiltre vêtu blême, féline veloutée de soie, à l'arrêt tempéré, bref cellule en tête. Embrasse non pompette barbe souterraine des conducteurs stagnants en rame.
Métronote 4. Murmurant dans ma tête, malgré moi auditoire, habileté occulte au trajet. Dormeuse des stations RER, chien battu, rêve de rats sur les quais, fratrie des SDF entraînant leur vessie à la bise, le violon grêle tremblote au pourtour alambic de minuit, la fin d'un tiers escamoté, le quart avorté au coude à coude reliant domicile des retardataires, relant d'hommes missiles aux prises de terre désappointées. Contournant Tarévis, chez moi esquissant à loisir la dépeinture de noctambule veille tard au mégot. Je démonte, au tournevis, hissé hors du sac, la cartographie métronome du train-train parisien. Réveil. Derrière mes paupières fermées, je contemple l'avenue du soleil, tantôt mue dans l'entre-nuage vaporeux, ses raies clignes ralenties. L'aura dorée fronte au visage, bronzant tiède la migraine passagère. Rêve éveillé, Louis en open bar, le porc à l'écoute, compassion du plancton devenu huître, devenu crabe. En diagonale, elle s'évade, fugue sur demi-ton, chope au passage le pinceau, la pinte, la boisson. Tous les zinzins du coin à bon port chez moi. Je laisse filtrer par accident la vie autour. La place qui penche. L'été, les fous affluent naviguant en roue libre, l'arrière-cour où s'empilent des bracelets électroniques, hackés, troqués contre une came de fortune pour asseoir son cri. S'assoupir au nid des ponts de Seine, l'acide des pluies, fontaine d'eau de douche, croupie sous l'acidique du miel qui tâche, rembobine les raies de néons trompeurs à l'aube d'une cédille sous l'ardoise des paroisses. Mendier, peines et soupirs à croquer, la galante promenade, les pâles fleuries rattroupées en grappe aux pieds d'édifices divans. L'or des fourmis d'ordinaire bûcheuses, la flamme au radeau encore malléable, les gars serénés d'être en dehors à l'allée d'un ruisseau plus limpide que sûr, fronce sans gamberge du rudiment de la Pléiade au silence des ornières. Métronote 5. Siège intérieur, saillant au gratin, intérim labeur. Les gars s'hésitent au boulot à présent bienveillant, à ne plus perdre de vue l'effronté s'affaire, sape d'hiver dénudé, ébaucher un raid timidement solitaire.
J'essuie les cernes et le vertige de visages mal logés. Fugace oasis à l'ingénue farouchement déluré s'y méprendre. Transe intimement tranquille au pétrin indiscrète. Le wagon tangue tant et si bien qu'allongé, certains manquent gésir au fleuve par terre de canettes rescapées. Belles envoûtantes dépatouillent leurs visages au reflet des glaces, joues collées face à la bruine. Il pleut des nuits, des lustres au loin impriment les fleuves de faux fuyants, les disparus. Ronde des scribes, mijaurés, des sourires aux lèvres usés jusqu'à l'os, jusqu'à l'aube. Tant d'épressions s'abattent où rayonne l'onde, bruine de fond du compartiment hammam. Cardigan moite aux manches retroussées, suinte des coudes dépourvus des ronds de cuir, des pommettes poudrées, lessives granules, amasses, saillantes secrétaires vaillantes tempérées, atemporelles en tailleur mauve, à croquer sous l'averse de paperasses chiffrées de dettes, ardemment dévolues, secrètement éreintées à la tâche, sécrètent amères leur charge de politesse, en hôtesse buvable. Sens décade ligne admissible, arythmique cardiaque, l'aisselle en vol, la bafouille, criblée de galimatias. Note 6. Oscillant si loin, l'ombre des gens, d'étreinte à l'aube. Les pupilles clignotantes s'étonnent de silhouettes elliptiques déambulent en flaques. Vision d'orage de la nuit, l'éclipse succincte au croisement Dieu, une lumière, un entendement en frère des cycles biologiques. Le carnet dévoilé sur mes genoux de laine, imbibé d'encre bique puis des notes passagères. Je sillonne du regard compartiment conduisant au hasard, ma main droite poursuivant sa prose en aveugle. J'écris sans me le dire, sans me relire, poignée automatique récitant à lui seul d'imperceptibles psaumes non inhérents à ma conduite, que ma personne tenterait par la suite de déchiffrer. Inutile. De la difficulté de s'asseoir pour écrire, l'aine en torsion, l'extension de la haine, l'extinction de la vue, le corps tout entier tendu, l'encre a fui, la petite mine, le trait penché, tête dans les mains, l'amorce d'un rêve en bout de ligne, drap de rature, point de suspension,
je furette en plein Paris, en panne d'écriture, piètre Paris, je roule mes nerfs en chantonnant, enchanté qu'un conteur solitaire foule l'écho en pure contrepartie. L'écueil des cuirs, des chœurs urbains m'apaise. Métronote 7. À l'orée onirique, la mine sur la plage, marchand papier grain. Je m'abreuve cul sec des derniers sièges, mi-fièvre, mi-sueur. Puisse l'ultime hôte déserter son banc, redevenir seul maître à bord. Abordant la carte des itinéraires bien renseignés, experte par ailleurs. Je programme mon décollage dans l'intervalle quartier dynamite, traversant en jambes vives les wagonnets successifs, pilotant l'estuaire métropolitain. Érigé de dos, le chauffeur des matinales. Ma mine rétroviseur à guichet pivotant son col canard, saluer plisse poignée la promeneuse, aussi pantois qu'elle diaphane. La porte automatique m'intimait au son sans clé de sol d'appréhender la marche puis regagner ma paillote. Le froid au dehors, noir alangui de givre. Gambetta. L'espace du présent libéré, l'instantanée extase du libre arbitre. J'ai traversé des portes automatiques pour pénétrer dans un saloon. On entre et ne sort point de doute. Des galeries de l'imaginaire, des douves, le coming out du créateur incontinent. Gambetta, Gambetta, ta ya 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 ya, Gambe, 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 Gambetta, Gambetta, avec toi, café, Gambetta, j'ai plus de voix, Gambetta, avec toi, un café, Gambe, Gambetta, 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 mon café à moi c'est toi. Gambetta. Un café avec toi c'est Gambetta. Mon café à moi c'est toi, mais c'est Gambetta. Trop bon. Y'a culpa maxima Gambetta. Métronote 8. Et puis s'enfoncer, les yeux de biche, vers son chat. Présentement déplacé
entouré d'auto-vrilles, sans couleur sur le devant de la scène, illuminé de plein phare, m'agite tranquillement le coup de pied agile, d'archampon ondulant dos rond, l'eau tapis autour ronronne, monotone, sans péniche. Un être me frotte, m'enveloppant dans la nuit, un chat errant arrimé aux chevilles. La caresse va et vient, vole au vent sans voile les moustaches qui picotent la soquette étamine. L'animal se tait à l'étreinte, se faisant guide, m'invitant à le suivre. Sans hésitation, dernier clin d'œil adressé à la lune, cessant ensuite ouvrir la paupière, succédant à la hâte au chat inconnu. Ouïr coussinet de velours dans l'interminable chaos des faubourgs. J'irai dormir sur ton toit. Sans un mot, fermer le diaphragme, la pince serrée, infâme sabotée, le morceau des cieux sondait l'espace pour accéder l'odécaphe au malais des nuages. Délice sur ton tronc la tige divulgatrice, fermer la bouche, sa langue au chat penché, racler les caves divinatoires en l'illicite dysphasie, rapte des corps, râpe de chair félidée, l'épais smog dissipé au surplomb banc linéaire, délier le doigt tu, conjugue à l'orée des fentes ondules, l'enveloppe millefeuille exaspère l'obturation manuscrite. Opportune plage offerte aux chutes en silence, l'altitude altière sautée, sens mouton, le matou, mes valises délaissées plus bas, mes lèvres gravitant, les pics de tours suppurant leurs racines au carrefour plus en creux des villes, la bile, la foule lancinante. Métronote 9. À pas de louve, quai clapotis, sans interdit. Trip sans locomotion B. Déroger au limon de l'impalpable immondice, des sens, à prendre au soir, soit en stop, en mille minois, mes cavalcades infinies,